king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, Vency David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Santiago, Joe, Nereo Tantenco, Michelle and Prince Tamondong, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Aiza Suarez, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, Alain and Minnie Lakindanum, Roy and Remy Bituin, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Rodolfo Cuenco, Cuenco Borlongan family, Pitches Ocampo, Nitz Nolasco, Nicole Nolasco, Tess Calma, Ronnie and Lani Wanta, Reynan and Eileen David, Fred Kayanan, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Malit family, Angel Vitug Sr., Jovenar Muli, Loren Vitug, Dennis and Angel Vitug Jr., Kevin Dizon, Jeff and Roxanne Ginto, Eliza Tala, Erwin Tala, Grace Nankil, Bernardo Layug, Carmina and Jensen David, Emelita and Carese, Sean Michael Maranes, Ricardo and Angelina Reyes, Fidel and Purita Mendoza, Bong and Belen Navarro, Rita Arcilia, Hermisa Maninang, Maxen Chua. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blesa Pimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Precious Ann Santiago, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Frederick and Jeng Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Cariza May Bisda, Cecilia Cruz, Ronilo and Jennifer Bisda, Junsen Paul and Paul Patrick Pasion, Leo and Bel Sitcharing, Irene Cruz, Carlen Cruz, Marvin Sharon, John Alfred Kayanan, Mary Joy Punzalan, April and Alfredo Kayanan Jr., Mark, Jenny, Sky, Roslyn May, JJ and Charmaine Between, Nel, Arlene and Ferdy Noki, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ D. Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Mary Claire Mendoza, Irish and Risa Pasha, Richard and Lovely Ann Pasha, Ricardo Jr. and Candy Pasha, Romnick and Francia Pasha, Ricardo Sr. and Estrelita Pasha, Joyce Carreon, Edgardo Gaza, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Rangeli Roma, Regina Nulud, Lisandro, Leon John Bondoc, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Joan Salonga, Liangco Sabado family, Pauline Santos, Lordina and Irene Cuenco, Erickson Eliezer Edmond Ramos, Brian Datu, Adrian Malvar, Jonel Alvarez, Biday Alfonso, Precious Ann Santiago, Martin and Jem Palo, Sel Gosyoco, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Josefina Flores, Brigida Salazar, Domingo Castro, Augusto Flores, Rudy and Silva David, Rainiel and Marie David, Benjamin, Ludi, Elorde, June, Teresita, Apolinaria, Vladimir Calma, Janet Consul, Baipil and Luz Mallorca, AC Soriano, Karen and Ella, Alex, Andrea, Grace Guadalupe, Nieves and Ryan Dizon, Jasmine Irish, Zara Erin, Ian Coy, Eliza Marie, Emilor and Rolly Dizon, Pilar Ocampo, Rose Andrea Mendoza, Jonedel Mendoza, Leila Ching. Lito and Edel Pintor, Boy and Aning Tungul, Glenmar and Evelyn Mendoza, Edson and Aiza Lumanog, June and Emmy Roque, Manuel and G Casanos, Edson and Faye Tungul, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Bong and Kat Lagman, Florencia Di Malanta, June Simeon, George and Rod Simeon, Judy Simeon. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, George Hinco, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Ori Topstein, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Vid, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Limin, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Jesus and Yoli Tayag, Ricky Lusung, Merle de la Cruz, Annette Laquindanum, Jovencia Rivera, Dominga Barbo, Epifania Liangco, Cristina David, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John David, Joe Nereo, Angelina Victor, Myra, Martin Tantenco, Elfleda Manipor, Justin Francisco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Emelita Lenon, Marcel Cuenco, Froilan Domingo, Feliciano Castro Jr., Cristel Ayala Alvero, Raymond Caballa, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Clarita Gozum, Iluminada Bautista, Rosa Ginto, Romeo and Nanita Cruz, Mark Angelo Ocampo, Lilia Caneco, Helen Bocolos, Emily Nunag, Tita Gozum, Let and Seng Cauleng, Rosana Angeles, Juvie Rose Sarmiento, Angel Danan, Merle de la Cruz, Victor Mendoza, Teodora and Virgilio Lapira, Constantino Aquino, Maria Socorro Salonga, Marivic Dungo, Marcelino Lagman, Marites Ducut, Edna Rivera, Sibug Rivera family, Drake Rashid Chu, Robert and Maricel Espiritu, Emer and Maria Ana Vivas, Josephine de la Cruz, Felisa Sunga, Rainier, Pablo Gueco, Belencia Saplala, Lydia Bustamante, Paul Castro, Rona Magtoto, Cristina Bustamante, Victoria Torres, Mario Gatus, Donatila Mendoza, Catherine Reyes, Lara Cortez. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Pining, Angelina, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Ray, Elena, Ruben Senior, Rosalina, Renz, Ben, Pedro, Paula, Rico, Maria, Salvador, Josefa, Fernando, Alfredo, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Christian, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Primo, Crisanta Roxanne, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Lito, Ben, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Let, Domingo, Rolando, Avelino, Filomena, Benedicto, Arsenio, Maria, Abel Junior and Senior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Edgar, Claire Frances, Clarita, Ernesto, Alfonso, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Hambilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Catalina, Milagros, Ernesto, Berta, Marivic, Gregorio, Magdalena, Maylin, Zoilo, Catalina, George, Joji, Raul, Diosdado, Rosario, Eduardo, Simeon, Mania, Getulio, Lucina, Godofredo, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Josefina, Joseph, Fulgencio, Jonathan, Erlinda, Enriquez, Lodi de Leon, Salvador, Arthur, Marvin, Acela, Guillermo Sason, Andres, Romeo, Apung Gilyang Sason, Maria, Luisa, Alendrino, Martin, Epifania, Nelson, Natividad, Glenn, Regina, Josie, Alodia, Angel, Joel, Macario, Aquilina, Maxima Vitug, Maria Teresa Arroyo, Barbara, Rosalinda, Andres, Juliana, Patricio, Domingo, Severa, Simeon, Zaldi, Cornelio, Lourdes, Girly, Boy, Alan, Atanasio, Emerenciana, Melda, Celestino, Ising, Bienvenido, Monico, Narciso, Iluminada, Roger, Pepito, Rosalina, Paquito, Crisanto, Paula, Sarding, Herminia, Jenalyn, Ente, Romeo, Trinidad, Roberto, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Erlinda, Segunda, Caridad, Agrifina, Lena, Victor, Federico, David, Angel, Gorio, Lusing, Dinga, Auring, Casimiro, Supriano, Dino, Angel Senior, Aster, Jesus, Andres, Primitiva, Antonio, Severina, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Isidoro, Segunda, Mateo, Maria, Alfredo, Kiska, Barbara, Francisco, Nicasio, Roberto, Nicolas, Ebes, Esteria, Erlinda, Venji, Maria Salome, Jose, Viviria, Rogelio, Hilario, Francisco, Pablo, Josefina, Victor, Jeremias, Conrado, Federico, Jeronimo, Glenn, Largo, Jasper Charles, Rey Alob, Leonardo Macaspac, Roel, Valentin, Virgilio, Joan, Jasper, Loida, Teofila, Alberto, Luisito, Yunila, Hilario, Carmen, Jose, Lourdes, Angelita, Leon, Guillermo, Regina, Natividad, Alejandro, Onofre, Joseph, Mario, Josefina, Anita, Pablo, Resting, Carling, Berting, Rosario, Oscar, Alistair, Sunrise, Francisco, Maria, Andres, Marina, Patrick, Perfecto Flores, Lorenzo Gozum, Melchor, Francisca, Patricio, Claudia, Alberto, Rosario, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Rosario, Diosdado, Romer, Glenn, Romer Senior, Erwin, Eduardo, Maria, Antonio, John Paul, Narciso, Candida, Andres, Epifania, Paulina, Abelardo, Glory, Florencio, Rosenda, Lorenzo, Teodora, Cornelio, at ding anggang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Masaya ne i Tatang kung nukarin ya manatsu ngeni. Oo, siguru akabisan tamu din pangawala na diyang masakit. Pero sabian ku keka, Teng, e mu kakalingwan, a. O, e de na ka man paburen. Pupuntalan da ka pa rin king bale matua. Pero dening paburitu nang malan Tatang, kaku la reni, ne. Ing kwintas nang Tatang a yan, keka ne penabili, e me papaburen, sesen me yan. O, sige. Magpauna na ku, atin ku pa kasing gawan keng bale, mimingat na ka keni, ne. O, Teng, mingat ka din, ne. Mauna na ku, Neng. Kareng ping pamilya o kakaluguran, ne? Anang kaulaga ing pamanad a binye ding mengabie tamu. Kalupa na ning kwintas a ini, a amanak kang tatang ku. Sisimbulu na ning kwintas a ini ing lugud at bie nang tatang ku. At ding anggang likwa nang bage, ilang maging sikanan ku. Kapag kailangan ku ing presensya na ampong gabe na. Makanyan la naman reng binye nang gamit Jesus, kalupa ding relikya da ring banal na meging dalan king keyang grasya papunta kekatamu. Meging paganaka la reti king meging bie da, at nung pakananu la meging mayap a Kristianu, ba talang pakiapusan. Ngeni, pisabian taya ing pamana, ing butul nang Santiago Apostol. Ing salitang relic, menibatan ya king salitang Latin a relinquo, o mangabaldugan, I leave, o I abandon, o king Kapampangan, likwan ku. Keng relihiyun, deng relic, apin deni retang bage na likwan da kekatamu a mapalyaring parti ning katawan, o ausan tamung first class relic, at ding second class relic naman, apin deni retang personal dang gamit, kalupa ning libru o malan. Ing mumuna at kaduang klase ning relics, apin deni ring sacred relics, at e la malyaring basta ipamye na alang permisyon ning Apostolic See na mahigpit nang pagbawal ning Canon 1190 of the Code of Canon Law. Ing sangkan kaniti, bang e la maabusu king pansariling interes, nune miras la king publiku, bang mas dakal lang tau ding makapag-venerate at milapit king Apung Ginu. Ing taluing klase naman o ing third class relics, apin deni retang bage na tigkil da ring first o second class relics, kalupa ning telang pipagbalutan keng butul ra. Keng kapaniwalan at kasalpantayanan, deng relic, malyari lang makapagpagaling masakit, mamye proteksyun, at kaligtasan, uling midinan lang divine blessing ning Ginu. Ing kamatutuanan, masakit at makabang prosesu ing pamag-request relic, lalu na't matua o minuna ya pang santu i Santiago. Nya itamung taga-Betis, tutu tamung maswelu, uling mipagkaluban tamung first class relic o butul nang Santiago a milagak king kekatang parokya. Menibatan ya iti king Office of Postulation a talaingat ding relics, kambe nang Father Dennis Ruiz, ning Order of the Discalced Augustinians, a Postulator General, a maningat, mamie, at magdala king relic nang Santiago Apostol a muli keti Betis. Iya mu naman ing megsil king gulut ning teko nung nukarin ya makalage ing mismung relic bilang katunayan na iti bat ya pin king butul nang Santiago. At atin ya pang kayabeng Certificate of Authenticity bilang katibayan. Kilub ning teko, makasulat ya naman ing lagyu na at ding katagang Exossibus a mangabaldugang from the bone. Trivia. Balu yu bang mebanggit yang mapilan a beses king Biblia ing ulaga at epektu da ring relikya? Metung kareti pin ing Matthew chapter 9, verses 20 to 22, a nung nukarin ating babaing masakit king 12 nang banua, a mamagasang kumayap, anya lepitan na i Jesus, bang tanlan ing dyang kapirasu na mu ning keyang malan. Penandaman neng Jesus iti, at kitang na nung ninung tingalan. Siniklaud ya ing babai king arapan na at ngana, "Tanlan ke mu ing keyang malan at kumayap na ku." At pekibatan neng Jesus at nganang sinabi, "Pekayapan na ka ning kekang kasalpantayanan." Tune pin, ding likwan dang pamana o relikya kekatamu, apin ding magbie paganaka kekatamu, bang mas mipalapit ta pa king Apung Ginu. Sana ining pamanang binie nang Santiago keti Betis, pakamalan, ingatan tayu, at maging yang instrumentu ning grasya at kasalpantayanan. Tandanan tamu na ve-venerate tala reti at e tala sasamban. Ana pin Saint Jerome, "We do not worship the relics of the martyrs, but honor them in our worship of him whose martyrs they are." Ngeni, agnan-agnan taya pung salubungan ing pamana nang Santiago king daratang a June 20, 4 p.m., manibat king Kabetikan, at makisanmetung tamu pu king misang 5:30 p.m. a malyaring tumutuk king Facebook at YouTube ning parokya tamu. Dakal a dakal a salamat pu king pamanantabe kaku king pamana, ing butul nang Santiago Apostol. Angga king tutuking pamiyabe! nobis ad Salvetum, aldo maligaya. Aleluya, o Aleluya, Ginu Dios tamu ya. Aleluya, o Aleluya, Ginu Dios tamu ya. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo kayang yayaksan ning lupa king kawan, aldo sasampan taya, aldo maligaya. Aleluya, o Aleluya, Ginu Dios tamu ya. Aleluya, o Aleluya, Ginu Dios tamu ya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pung pasibayu anting metung a familia, ban purian ya at pasalamatan ing Dios king lugud na kekatamu, king pamantabe na kekatamu, king pamamatawad karing kekatamung kasalanan. Tahimik ta pu saguling makisabi king Dios, anyaduan ing kayang pakalulu, ba tang maging karapat-dapat kaniting banal a misa. Ginung Jesus, karing mangasikan nang hangin ning bie, kayabe ra ka kambe ning sikanan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, kayabe ra ka kambe ning kekang Iglesia, angga king kapupusan ning panahun, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, bibitasan mu kekami, aku ini, e ko tatakut, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios ning upaya at sikanan, bustan mung ing kasalpantayanan manatiling tahimik at payapa kekami, at palalaman mu iti king balang kapagsubukan daralan na ning bie. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. King busal ning sigwa, mekibat ya ing Ginu kang Job, nganang migsalita. Ninu wari ing menigwanta king dayat malat, kanitang mibugnus ya't misapuak, kanitang binalut ke king ulap, at saka ke limpinan king makapal a lulam, kanitang binili ko ring angganan a e na sukat lalagpusan, at ing keyang pasbul binili ke at dininan kabat. Angga ka mu keni, ngaku keyang sinabi, at lagpus kanita, e ka malyari, at ding mangatas a alun, mengasambulat la keti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Ding sinake barku, ban lipat ning dayat malat, karin la mangalakal. Libutad ning danuman, ing makapagmulala nang depatan ning Ginu karelang tengalan. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. King amanu na tinyup ing angin a masikan, at mengaragul la ring alun ning kadayatmalatan. Tinas na lang matas a matas ding bapor da, at kaybat sildak na la angga king kalalaman. Mengasira la lub, bala ra mangamate no ngan. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Kanita minaus la king Ginu, uli ning kasakitan a karelang daralanan, at linigtas na la king gipit dang kabilian. Keyang pepatahimikan ing bagyung masikan, ding alun a mangaragul tinuknang la naman. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Metula lang e mu nanu uli ning katahimikan, at pitnubaya na la angga king sadsaran a karelang pakirasan. Uli ning alang kupas nang lugud, ing Ginu sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malang keyang depatan para karela ngan. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pasalamat, pasalamat, pasalamat tamu king Ginu. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Dinatang ing kasalanan keti king yatu king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan. Uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala pamaglabag king kautusan ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan, larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang. Dapot e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin, king pamag-ari karing dakal a tau ing kamatayan uli na ning kasalanan ning metung a tau. Dapot lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimurin itang kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau king kapamilatan na ning grasya ning metung a tau, i Jesucristo. Iti ya ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Inaus da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Minsan a aldo, inyang mebengi na, nganang Jesus karing kayang alagad, "Tara, dalakit tamu king kangatba na ning dagat-dagatan." Anya likwan da la ring dakal a tau, sinake la king bangkang sasaken nang Jesus at delakit de. Atin lang kayagnan a aliwa pang dakal a bangka. At dinatang ing tutung masikan a hangin, sapul-sapulan ne ning maragul a alun ing bangka, halus kakatmu ne king danum. Makasandal ne man i Jesus king metung a ulun king banda nang tauli ning bangka, manyaman yang matudtud. Ginising de ring kayang alagad at ngara, "Maestro, ala na numan keka nung mangamate tamu ngan?" Mibangun ya i Jesus at ngana king hangin, "Tuknang ka." At inutus na king dayat malat, "Tahimik ka." Tinuknang ing hangin at mika maragul a katahimikan. Kaybat ngana karing kayang alagad, "Bakit mitatakutan kayu? Ala ko pang kasalpantayanan?" Detangan na la ning maragul a takut at kilabut, at ngara king metung at metung, "Ninu kaya ini? Pati na ing hangin at dayat malat mamintu kaya." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni, ibat ya kang San Marco, chapter 4, verses 35 to 41. Kuwentu ne ini ning Ginu at ing kayang alagad na minsan makasake la king bangka, lilipat king dagat-dagatan, selubungan na la ning masikan a hangin, masikan a alun, mitakutan la. Kaybat tinalakad ya ing Ginu, "Tahimik ka." Ngana king dagat ampo king alun, ampong hangin, at metahimik man pin. Maniwala ku pu, makanini talaga ing milyari ketang oras a ita. Makanini talaga ing milyari. So, ing Ginu, inagkat no ring kayang alagad, "Tara," ngana, "dalakit ta king dayat malat." So, seke deng bangka at linipat la. Tandanan yu, kaybat-aybat nang tinurung Jesus karing dakal a tau. Sobra ya pagal, mapagal yang mapagal, anya mipatudtud ya king bangka. Anggang alun-alun, mipatudtud yang tahimik king bangka, uli na ning pagal. Malakak ya pa siguru, matudtud ya. Anyang mitakutan la ring alagad, anyang dintang ing hangin ampong masikan a alun, bigla deng ginising. Balu ing kasabian karing Pinoy, "Gisingan mu ne at istorbuan ing malasing, e me istorbuan ing bayung gising." Maghurumentadu ya. E da balu ring alagad ita. Ginising deng mapagal a tau, matudtud a tau. Natural, migising ing Ginu, mimua ya. At sinabi na kanita, "Tuknang na!" At ketang gulisak na, pati hangin ampong dagat memintu. Bersyon kaya mu pu ita. Pero ing tutung mensahe na ning ebanghelyu, sasabian na ning Ginu kekatamu kapamilatan niting milagru, didinan na katamung upaya patuknang karing mialiwang bagyung daratang king bie tamu. Atin tamu pung upayang labanan, harapan ding mialiwang bagyung daratang king bie tamu. Ing bagyu pu, ali mu masikan a hangin, masikan a uran, kalupa na ning Ondoy o Dading. Deng bagyu tamu, mialiwa la. Alimbawa, potang magrumentadu ya ing asawa yu, at alang tuknang kakatakan na kayu o pakipaten na kayu, aru, mengari yang storm signal number 7 ita. Maglele na ka, nung ali mituran ka. Potang magrumentadu ya ing anak mung bunsu, kikiak ya, paparak ya, tulu sipunan pang wawa, managkas ya, uling e me buring pagbigyan, na pamialungan ne ing metung a gunting. Bagyu ya naman malati ita. At e me sasagapan, lalu kayung mikaras. Potang sasabianan da ka ring kakaluguran mu, pag-Facebook da ka, pag-bash da ka, ala kang kwenta, maina ka, sira ka buntuk, makanyan. Mengari ya naman bagyung daratang king bie tamu ita. Ini pung pandemya, mengari yang masikan a bagyung sapul-sapulan na katamu. Anya atin tamung kasabian keng Pilipinu, paldak sikaran na ka ning tadhana. Uling mialiwang bagyu ing daratang kekatamu. Okay. Ngeni makananu talang harapan deng bagyung areti? Atlung bage ing tuturunan ning Ebanghelyo. Mumuna pu ini. Abalu ke pu kang Direk Marilu Diaz Abaya ini, anyang minsan tiki na kami ketang resort na king Batangas, Anilao. Potang ating bagyu ngana, simple mu, paburen miyang lumabas. Respetuan me, oras na ita, paburen miyang lumabas, at bisa ko ali mayari-yari nita. Potang kayari na ning bagyu, kanita ka lumual kawe king dagat. Tiru de pu kanu ring manasan kayta. So, potang masikan ing hangin, e la lumual. Paburen de pang lumipas ing bagyu, kayari na nita, saka la lumual. Potang magbagyu ya ing asawa mu, paburen me pa, oras na ita. Eksena na ita, e me kukunan eksena. Paburen miyang milabas. Kaybat na nita, e me pakiabaran, e me sasagutan, ay, paburen me. Kaybat na nita, saka ka magsalita at mikaintindi kayu. Aranasan ku pu ini nyang minsan minta ku Palawan, aku dili. So, kaiginan ku king metung a bangka deng turistang European ampong Amerikano. Karas milibutan dagat, linundag la, anggang e la maka-life vest, anu sikan lub. Mekiapus ku karela, linundag ku naman keng dagat, e. Kabira-bira, biglang dintang ing masikan a uran, kasi gayag na ning hangin, at minalun ing dagat, Diyos ku, e ku balu makananu ku kawe. Linawe ku rin ing kaignan kung turista, simple mu ing gewa da. Minta la king pampang, linukluk, at menaya. Istu pin, mapilan pinandit, tinuknang ing uran, tinuknang ing hangin, at kinawe lang pasibayu king bangka. Makanyan mu naman pu, potang daratangan na ka ning masikan a bagyu, ring sumpung da ring aliwang tau. Ay, paburen mu la mu. Lumipas din. E naman pwedeng patingapun, o duang aldo, atlung aldo, magrumentadu la. Oras da ita e. Alimbawang bagyuan na ka ning asawa mung lalaki ngeni, magbuisit ya. Paburen me, Father's Day naman e. Kayari na nita, saka me sagapan. Amen? Amen. Kadua pu, kadua. Sabi da, ring dinosaurs, no, pangaragul den, ha? Makatakut la. Potang datang la, balamu bagyu, megilang instinct, ala no ngeni, uling maragul la pin, malati no man utak. So, e la biasang mig-adjust, anya, mewala no keti king yatu. Sabian da pu reng scientist, itamung tau, ing gagamitan tamu mu, gagamitan tamu mu, 10% of our brain. Ya mung gagamitan tamu ngeni kasalukuyan, anggang mate tamu, 10% of our brain. Imagine yu nung gamitan tayang 100% ing kekatamung utak. Nanung posibleng gawan tamu if we use 100% of our brain. 10% mu ngeni ing gagamitan tamu. So, potang tetanga na karing mialiwang mag-bash keka, ala kang kwenta, e ka mautak, ala ka mainaka, makanyan ka, makanyan. Ay, e ko pugad maniwala. Lakwan yu la mu. Lon ye ing sarili yu keng salamin at sabian yu, ali la ustu, akung ustu. Payapa ku, masikan ku lub, mautak ku, maparalan ku, tahimik ku. And after a while, ita ing manibabo keka. Pakayapan me, pakalma me ing sarili mu. At itang isipan mu, yang malyari keka, at agyu mong alampasan nanuman bagyung bubuga da keka. Amen? Amen. At katlu, tandanan yu pu ini. Nanu mang bagyung e ta alampasan na kayabe ta ya ing Ginu. Nanu mang bagyu. Pandemya ya, martial law ya, Marcos ya, Duterte ya. Adwa nang banua milabas ya rin ini. Nanu mang bagyung e ta alampasan, uling abe ta ya ing Ginu. So maniwala ko pu king Ginu, salpantaya ko kaya, ausan ya mu, banggitan ya lagyu, pasaup ko kaya. Saupan na katamu, at alampasan tamu, nanu man bagyung daratang king bie tamu. Amen? Amen. Father's Day pu ngeni, Happy Father's Day kareng gampung tatang atyu keti. Metung pung kwentung tatang. Mig-celebrate la reng miasawang 60th wedding anniversary. 60th. So medyo matua na la. Lepitan ne ning apu i ingkung na, "Ingkung," ngana, "happy anniversary. 60 years na kong miabe, Lola." "O, ba't masikan ka pa? Diretsu ka pa talakad, masikan ka pa isip, mata, balugbug, masikan. Nanu sikretu mu?" ngana. "O, ba't balamu e ka tutua?" ngana ning apu kang ingkung na. Pekibatan ne ning ingkung, "Balu mu ita," ngana. "Anyang kinasal keng lola mu, maliban keng kontrata ning kasal na pinirman mi, atin ke pang pinirman kaduang kontrata. At ing kaduang kontrata ngeni, makanini ing laman na. Istung minuli kung makatas ya ing long sleeves ku." Makatas ku nang aus kanita, pilegis. Pilegis ita. "Istung minuli kung makatas ya ing long sleeves ku, buri nang sabian mapali ku buntuk at mua ku. Ing gawa nang lola mu kanita, agpang king kontrata, e na ku sasalubungan, manik ya king kuartu at karin salikut at manahimik. At paburen na kung alampasan ku ing bagyung daralanan ku. Pota naman muli kung makatas ya buak i lola mu, buri nang sabian bagyu, mapali ya buntuk. Ing gawan ku naman kanita, sulud keng pasibayu ing jacket ku, lumual ku at maglakad ku king hangin-hanginan. At e ku mibalik anggang e ya makalako sanggul i lola mu." Ngana ning anak, "E nanu pung relasyun na nita keng mesikan ko katawan?" ngana ning anak kang lolo na. "Ah," ngana ning lolo na, "aldo-aldong pamiyabe ming miasawa for 60 years, parati keng dadasan i lola mung makatas buntuk, makatas buak, anya aldo-aldo maglakad ku king hangin-hanginan, yang mekasikan katawan kanaku ita," ngana. Yari ing bagyu. Amen. Manalangin tamung mitmung tiwala king Ibpa tang atyu banua, ban malaya king sablang makapigil a takut, mikatetagan tamung bunga ning kasalpantayanan, ban atalakad ing keyang kayarian. Nga tamung manalangin, Ginu, manalig ke keka. Ulitan taya pu. Ginu, manalig ke keka. Ding kakaluguran mu king magkasakit a yatu, o Ginu, kalupa no ning metung a malating bangka libutad ning bagyu, e ka matudtud, Ginung Jesus, papanatilyan mu ing karelang kasalpantayanan, inya ngaming manalangin. Ginu, manalig ke keka. Ding kapatad mung maliligalig king gera, kalupa no ning metung a bangkang pibabalugse ning alun, e ka matudtud, Ginung Jesus, dinan mong kapayapan, inya ngaming manalangin. Ginu, manalig ke keka. Ding taung makababad king pamikasala, kalupa no ning metung a bangkang luluban ning danum, e ka matudtud, Ginung Jesus, ibalik mo keka, inya ngaming manalangin. Ginu, manalig ke keka. Ding alagad mung tatakut king paintungul, kalupa no ning metung a bangka a nung nuring tau sasyo lang pasaup, e ka matudtud, Ginung Jesus, dinan mong kapanaligan, inya ngaming manalangin. Ginu, manalig ke keka. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, Peter ampo i Connie David, king karelang 40th, Rolly at Daisy Cortez, king karelang 33rd, Felino at Maria Manlutak, 40th, Edwin at Shirley Yambao, 29th, para karela pu, ding karelang familia, at ding karelang panalangin. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Pauline Layug, Jake and Carlo Aquino, Jason Manarang, Aurea Alfonso, Veronica Reyes, Jocelyn Santos, Lucina Soriano, Bernardo Ocampo, Arjun Coronel, Florentino Cortez, Josefina Gozum, at para pu king kapasalamatan da ri Jerry ampo i Debbie Lim Esmaquilian, para karing intensyon nang Richie at Jane Tungol, para karing kapatad tamung masakit, Jesus Tayag, Victor at Consuelo Mendoza, at para king kapatad tamung miangubieng i Kong Lodi de Leon, at para pu karing dalakitan, at para karing sarili tamung intensyon, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. Ginu, potang miras na kami arapan nang Jesus, ipasyag na ke sanang keya arapan mu. King pamaglakbe mi keti king yatu, alang takut at mitmung kapanatagan ke sanang manatili siping mu. Iti ngan aduan mi king lagyu na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala ning keyang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu reting kekeng ain, at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu at kaisipan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin naman pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapu kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likuan na kekatamu ning Ginu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, na papatahimik karing bagyu king bie tamu. Mapalad tamung mayayaus tanggap kaya. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kababaluan, nung ayalben ye pu at aintindian itang videong gewa da ring kekatamung anak nang Santiago Apostol o ring ASAP, tungkul ya pu iti king relic, bahagi ning katawan na mismung Santiago, na binindisyunan na katamu pu ning Vatican, ning Roma, dininan na katamung kaniting malating bahagi ning butul nang Santiago mismu, at yatad de pu potang gatpanapun keti. E taya pu sasamban iti, parangalan taya. Nung makananung didinan talang importansya reng butul da ring kekatamung miyangubie o ring abu, makananu talang buring uli keti, ikutkut keti, makanyan mu naman pu ing gagawan tamu. So, mibindisyunan tamu pu, midinan tamu kaniting relic nang Santiago, ba tayang parangalan, bang kanita potang isipan tamung mimina tamu, ganakan yung kayabe taya mismu i Santiago keti. So, maganap pu iting pamagpresinta ampong pamimindisyun niting relic, pota pung alas 5 ning gatpanapun. Agkatan da ko ngan pu, nung libre kayu, tumagun kayu, munta ko keti, bang bayung akit ining banal a misa nung nukarin mitalaga ya iting relic kekatamu pu. Atin pung apunan kaybat na nita. Kaybat pu, keng daratang a Domingo, June 27, kafiesta ne pu ning Mother of Perpetual Help. Atin tamu pung atlung novena, Huwebes, Biyernes, Sabadu, at kareng dating schedule da reng misa pu kanita ing novena. Kaybat keng June 24, fiesta pu San Juan Bautista. Deng misa karin alas 7 ning abak ampong alas 9 ning abak. Pasalamatan tayu pung maragul detang mig-donate keng krus king babo, nung apansin ye pu, masala ne ngeni, midinan yang bayung sulu. So, atin pung mig-donate karin, dakal a dakal pung salamat karela. At kapanyausan pu para king kapatad tamung kakasal, i Paulo Garcia ning Santa Ursula, kasal ya kang Claire Lerit ning San Matias Guagua, king Santa Rita de Cascia Parish ing karelang kasal. Deta mu pu, dakal salamat, dakal mu naman pu salamat karing kekatamung seminarista, i Brother Rolly, i JM, ampo i Ronel, ampo i Regis, na ila pung magsadia para king panyatang na ning relic potang gatpanapun kekatamu. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Abe-abe tala pung panalangin ding sablang tatang tamu, ding sablang fathers tamu, ring miyangubie, pati na ring kayabe ta pa. Para karela pu, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngeni ampon bukas. Adum mung aldo. Panusignan yu pa mu pu ring tatang yu, papagpainawan yu la, e yu utus, at ala kong anyaduan karela. Amen. Amen. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu king pamanuli yu. Good morning pu.